Di putaran ke-7, silakan untuk menyaksikan memojokkan kartu. Saksikan pemojokan Mas. BOB barangkali mau menyaksikan. Ya, sebagai burung yang masuk di putaran ke-7. Sulaiman, Holland Kayana, Boy, Gembong, Kipo, Cekre, Nastar, Ajoba, Tanjung. Yo Mas, mau diterbangkan Mas. Mohon untuk peserta yang burungnya masuk di putaran ke-7 Target Holland, nomor pertama. Kalau ada yang masih penasaran dan kemudian ingin membuka kamera, diwajibkan untuk membayar 150.000. Mohon diperhatikan. Cukup di kursi panas. Berikutnya, Gembong dari Raja Turki, Stasiun Play. Gembong langsung cukup dari Periode. Silakan menghubungi kursi panas. Berikutnya, Kipo dari Rejeki Sudah
Thank you for visiting watching my video. Please subscribe, share, like and comment.